Kardom, neli KKCA amaiphu, neli men Sar Dhansing Teron Pongsi. La neli pini lamthe kapaklang dam abang lapu helo. Ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei, Karbi, ilitum karkli kaphejo a-Karbi an aphan birta isi kipiji abang lapu helo. Non Ingraji ningkan kimi ahirjume kardom. Lapen ilitum Karbi ningkan kimi vangbomlo. Lasi neli kaningje dam ke lapulo. Ilitum a-Karbi emena anim do, emena ajutang do, jubat do. Lasi bangso ajutang jubat nim rokom ilitum kapangtang damji pu aphan ilitum kurusar amei ta senglo. Lasi non Karbi ningkan kimi kevangji, ningkan, tarik 1 arni, February tarik 1 arni, Bongchin Arnam kipuji. Lasi kadokave karkli kaphejo nim barim, aron barim a-Karbi an atum aphan choningri mate pachini alamthe lapulo. Bongchin chevanda rong asarthe, rup asarthe, sarbasa, risobasa, uru, borva, Arnam amen kipu thek atum an Maibong chevanra ladak Diphu rongsopi along, bus stand along kedo Bongchin akumlin kedo along chetongpet pen ilitum ekai mate Karbi akai aphan, karkli kaphejo akai aphan ilitum keklem nangji mate Arnam aphan chardom nangji. Ningkan vangphak vangchor aphan ilitum Arnam aphan chardom nang pusi nelitum KKCA pen chingvaisi non KKCA neli maiphu ahin pen pachinilo. Lasi kadokave a-Karbi kevangpetji aphan ilitum anim, ilitum jutang barim, nim barim, ilitum chirim chibi pakalonang. Kacharkli kecharkli hurlo. Adon tin ta, ahem tin ta, tethu aphi sita ilitum kachitu kachingrum avedet pen ajok. Ilitum aphan ke nim avesi bang akhei atum, bang anim atum ilitum aphan anim ave pusi ipu thuronglo. Lasi ilitum ta bangso anim kedokok pen apot ilitum akhei ta, ilitum Karbi karkli kaphejo amei, mate Karbi karkli kaphejo anim, pati akachituji aphan si ilitum mei chuphaponlo. Lasi ilitum kamang thanai ke kurusar atum mesen nangji. Lasi kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e, jutang avete khei reng un-e. Lasi ilitum kadokave chetokpet si bangso arni ke ilitum Arnam aphan ghonta 1 amui nanglitum chipira adap baji 9 apor nangchetongdunpet si ilitum baji 9 pen baji 10 angbong ilitum Bongchin Arnam pu nang pusi kadokave aphan ta choningrilo. Athe ilitum akhei, khei barim pinak, ilitum pirthe keplang pen ta ilitum do, Karbi keplang do. Halaso anim rokom ilitum vangbom, ingho pen ingho chethanbomsi non pirthe along nangthekdunbom, nangridunbomlo. Lasi ilitum anim pen ajok, ilitum Arnam dokok pen ajok ilitum aphan i thekthedet reredet kilu kelom pu abang nang-e pusita ilitum Arnam ajakong pen ilitum rengdunbomlo. Nonke kerengji aphansi ilitum aphan district nangpilo. District chot kali ilitum aphan hemprek longlo, hemprek chot kali ilitum longri kangthim kelong nangji aphan ilitum Arnam aphan chohangthu nang. Lasi kadokave do-an karkli kaphejo Karbi nim barim atum an nangchetongdunpet nangji pusi neli ahin pen mate Karbi kurusar amaiphu ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Lasi vangpet non kadokave sarlar osomar kebi kethe riso nimso pesarpi sarpo piap phutung po phutung atum an sitame ilitum la nim barim kirim atum an aphan vangpet non pusi neli ahin pen choningrilo. Lasi neli la-ansi neli lamthe non ako ingtonkoklo, kardom. Lapen ilitum anim, ilitum arokom, ilitum adhorom, ilitum ajutang kaprek atum ke nangrimpipelo. Kaprek kaprek adhorom along ke ilitum amen ave, amun ave, ikur ave. Lasi ilitum along ilitum chok-et choklang dopet. Lasi nanglitum kadokave ta ning aklong pen chemathara mena Arnam ansose kapangtangji aphan pura itum kachitu kenangsot, lasi nangchitudunpetji aphansi choningrilo. Lapensi ilitum anim ke akaprek anim ason kali, ilitum anim ta dovet, ilitum anim ta non het pen kali, pirthe keplang pensi dovetsi ilitum non kurusar atum helo kenangsot kenangsvekji ke kuru atum helo. Lasi kuru aning mesen nangji, tirikam mesen nangji, kuru ingthir nangji. Lasosi ilitum hamphang non sengponlo ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA. Lasi nanglitum nangchetongdunpetji aphansi choningri parpiklo. Kardom.